talo falava, o tātou talafo, mole ni asolulu. O se asonga fua whaanoa noa I se tasi o ainga le afi o angosi usenga, ina ua whaatama ia lo lato mauta I le afi, whaapea I male lato ta avale. O lea whaalawelawe, na lipo tia il ofisa o tau i o whaalawelawe whaafosei, le sāwhesa, I le tai au le asonga fua le vai asole nei. Whaamaunia mai le suia le komisina, o tau i o whaalawelawe whaafosei, le afionga ia matufai mata ulotu. I le newspaper Samoa Observer, e whaapea, o lea whaalawelawe le patia atu le matanga luinga, mana tali e te waile ofisa I whaleata, mo le fisosoani mua mua. E le oilo o tonu le mafo anga le mu, pe ta I lo whanga solo iso isu enga le matanga luinga, I lea mata upu. I nisi o tala, ua whaamanino le ofisa tutono o whaalawelawe matuia, po le National Emergency Operations Center, fuafuanga le pulenga le tūlanga o leo iei Samoa, I whaalawelawe whaafosei, po le state of emergency. E whaapeo le ai le whaamama awenga I tūlanga o tau masini ea malulu, ai meisi o afi whaaleo leo, e whesosoni ai le panga atio le atunuu, I le moto sia so orai o le tise. Sau no le suia le ofisa tutono whaalawelawe whaafosei mamatuia, e whaapea. Ai lewa whaamautu e iai le tūlanga o le whaamama awenga. Mo masini AC, ia o masini malulu o tūlanga o tato generators ma vaenga o whapena o le a whapea mwhai o nā fia I tutono o sosani nei ele malo. O le nei Paul Kalame, ua whaanga sole le ofisa tutono o whaalawe whaafosei mamatuia, o lo whai pāanga I malamitanga luenga o tina amata maitai, a tina e o awhio anga, maanga fiso tai. Na whaali le whina ngalo le tai le tuanga I sunga tu le e pau takta sa I le lema lielenga oi. E tu sai manisi o ia inga, a le ofisa whaaputunga tu pela au whaisa whanga le atinuu, le nupi wha. E le Paul Kalame le soifua maloloina, po le health scheme, malnono ngā tu peo talasanga mo ta awale, po le vehicle loan. Sau no tu le epa, e peia fōlinga mai o le awhiunga te whona le komiti whaafoe le nupi wha, o ia whaamalasia umanei tūlanga. Na ia whautua ina I fo I le awhiunga le minister, ina ia whaise fuafuanga, ma toa I loilo nei tūla whono, po tala whea ngai, ma ngā whatia le mamalo le atunuu. Ao o le kaka lea ua kai whongo, sa pule mo moai fwoi. Ko so ia ngā lea ua ngā whaamalosia uma ia whainga nge malosi. Ai ngā o le ngofo a komiti o pule. Ua kau I minska o ngā laa ia I kongu kauwhi ia whainga makuianga. Kaunga mai I kapenga kai kiri ai ia mea kapenga. Lale mea le a songa sasai ka kuhu. O le iai ia le sao whanga I whai o ngā kapa iai. Le tai le tuangai, susunga tu le epa takta sa ilele, malie le ngaoi. O le salala wai lunga le social media o se ata video fusu anga ni se tamaita ia onga. I le Universitea o Samoa. Ua whaali ai fina ngalo le atunuu, ai meiso atunga lunga le tote leo matua. E leo se taimi mua le nei watula I mai ai le whaafitauli, I le Universite le papa ngala. Whailoi ni se matua o latu pupolenga, ono le sanga le mua whanau I nei tua ainga whi ese inga. E ese lava fina ngalo le atunuu o inga I lea mata upu. Whapea nisi, e te tawana whai eise fuafuanga le polenga le Universite, I nei a mionga, ina ia fo I ai, lea whaafitauli. E tau lua se fuluwalu leo fo le matanga luenga sa whaatauto I le asto na ilwa asuna tia nei. Sau noa la fionga le komisino leo awa pa aulonga I Tino Filipo, e whaamalo si au ma whamanatu nei sui fo le matanga luenga, le tā ua le lata mata whai le puipuinga le songa le mua le atinu lau tele. O le vai asuna tia nei na whaamalolo le tu mawaini si o leo to lima, ona le whaatamala lo lato diute, na afuaina solo ese ma le whalapuipui le li ipangota, ia lau bititi tua lima. O nei leo to lua se fuluwalu, o le anga le lue whaatasi manisi o malo le malo, mo le matai tuina, o le to ese tanu malala. I tala muli, o lasa tofia le vai aso le nei o whaamoe moile la kapi Samoa, e te tawana whaalau I loa ia mai ele whaia onga fau, mo le manu Samoa se fulu lima. Na toi whaasala lau wai la kapi Samoa le avano mo se whaia onga fau, o le manu Samoa se fulu lima, ina ua whaamawa ele whaia onga taluai, o mase mahoni shwaga. E ele malamlamanga o tatou talafou,
Na tusi tala sanga nisi o suya le pulenga talo wa Yashuaka, i le avanoa le nei. A tali ai le whaalawilo ino le whaia o ngā whawala manu sa mo se 15. E na whaalawilo mai ele laka pisa mo le vayasuna te anei. Le whaia ia le taalonga le manu sa mo se 15, ma le au te le Skotilani, i le malai inen pāki New Zealand, i le 18, o le masino i ulai o le tausanga le nei. O le taalonga le nei ma Skotilani, sa te tau na whaia i le Apia Park, whaatasi ai manisa taalonga masani le manu Samoa. Pei tai o manino mai, le lea i se taalonga e whaia i le Apia Park, i le tausanga le nei, o noa tapuni ai le toi whaongai no whale matamata i le Apia Park, o noa le toi sanga le mumu le au matamata, maua whaomoe moe se taimilata mai, e toi whaia ina luenga whale leia, o ia whale matamata. O tātou tala whau nā mole nei a solulu, tō wha soifu.